kanta na, kanta. Let it go. Let it go. Kanta na. Go. Go. Pikat, pikat. Yung papikat-pikat. Let it go. Dali. Kanta na. Ah? Ito. Kanta na, kanta na, kanta na. Let it go. Dali. Dali. Go. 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 O, isa pa. Maraming let it go. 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 Dapat may mic. Go. Baka lang may kayo yung suklay, oh. May ko suklay. Dali, yung habang sumasayaw. Ito, let it go. Let it go ka habang sumasayaw. Paano? Dali. Hindi, mic yan, mic. Let it go. Ganun. o. Go. Ganun. Sige, get to, wow. Sa ibabaw Go. lang. Let it go. Ganun. Ikaw. Go. Go. Sige lang, let it go lang. Let it go. Dali. Go. Harap pa kayo, mama. Harap. Harap kayo, mama. Okay lang, okay lang, okay lang. Taas yung kamay sa kamay. Yung may ano, may action. Magana. Yung Let it go. Let it go. Oh, pagod na. Tama na. Oh, kain na. Okay, subo yan. Hindi yan nakakain mo.